Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th. Rɛy wec kä Sudan Khartoum, ca nɛy ti cuɔp kɛ 56 kä nɛy ti la civilian ni, ca kɛ näk, kä ca naath ti cuɔp kɛ 60 ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec kä Sudan kɛ kɔr gua̱th ɛn ca ko̱r ca jɛ tok kɛ jɛ, kɛ cäŋ kä 6 kɛ thaa 10 kɛ run waŋ. Cu mɛn walɛ kɛ jɛn Sunday mɛ cɛ ŋuɔ̱t lo̱ ci ko̱r cɛ nyɔk wä kɛ mi tëë thi̱n rɛy wec kä Sudan. Ɛn ko̱r ɛmɛ, ŋot ɛ tëë thi̱n ɛn tämɛ, ko̱r mi di̱i̱t pa̱ny, kä ca lat bä kɛn dee ni ɣöö, tin la dee ni, kiɛ dee ni tin kɔn tin, ruac kɛ general, ci ma dee ni tin kɔn tin la dee ni president, ci kɛn lar ɣöö ci kɛn guäth ti di̱t ni kɛ rɛy wec ci kɛn kɛ käp, ci kɛ airport ci kɛn kɛ kɛp, kä ci kɛn gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛn cual kɛ i̱, dhɔr kua̱r kiɛ presidential palace ci kɛn kɛ kɛp. Kɛn ti, kɛ tin kɔn ci kɛn kɛ lat. Kä cua jɛ lar bä, nɛy ti kɔn ti la Sudan Army tin kap kɛ president ɛn ɣöö tin ca lat, RSF kɛ ka̱a̱cni cikɛ thuɔ̱k. Ɛn RSF kɛ dee ni cual kɛ Rapid Support Forces kiɛ Paramilitary Rapid Support Force. Kɛnɛ tin kɔn ti nyieeny, kɛ kuäär ɛn la kuäär, Sudan mi mɔ president. Kɛ jɛn, run waŋ bä cua jɛn ti jäl kɛ wi̱c nath bä, ca kɛ nɛn bä, ti mɔ kɛ jɛn ko̱r kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n a tuɔɔk, rɛy wec kä Khartoum. Nɛmɛ, mi ca lat, nɛy tin kɔn tin, guic kɛ Sudan guic piny kɛ mɛn da̱a̱n a tuɔɔk rɛydɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɣöö ci civilian cop kɛ 60 ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ŋ, nɛy ti lar Central Committee, nɛy kɔn tin la committee Sudan, tin la doctori, kä Independent Pro Democracy Group, medics, nɛy tin kɔn diɛɛr kɛ kui̱ tëëkɛ rɛy wec kä Sudan. Ɛn ɛmɔ kɛ nɛy ti mɔ ca lat ɣöö ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä ca lar bä ɣöö nɛy ti kɔn la security force ci nɛy ti cop kɛ 10 cikɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Duundɛ ɣöö ka̱n kɛ lat kiɛ ka̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ci yiëëkiɛn cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Sudan tin la dee ni ŋot ɛ ka̱n kɛ mat thi̱n. Ca lat ni nɛy ti kɔn la civilian kiɛ nɛy ti kɔn la ji̱ wec tin ci mac kɛ jek kiɛ cɛ kɛ mam piny rɛy wec kä Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th, ëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kɛ Saturday ɛ ben kä Sunday ɛmɛ. Ɛn ɛmɛ mi ca lat ɛ nɛy ti kɔn tin guic kɛ Sudan guic ɛ piny ɛn ɣöö ca nɛy ti 60 ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä ci civilian ti cɔp kɛ 60 ci yiëëkiɛn cikɛ lɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ca lat.